Ogan Ilir, Ogan Komering Ilir, Prabumulih, Baturaja, Lahat, Muara Enim, Lubuk Linggau, Muara Dua, dan lainnya. Tentu saja akan banyak hadiah dan keseruan dalam program ini. Dapatkan juga door prize menarik selama program ini berlangsung. Kulkas, kipas angin, magicom, kompor gas, blender, dan masih banyak hadiah menarik lainnya. Ayo ikuti dan saksikan Ngeradak Kampung bersama Toramoka. Berasa kopinya, berasa mokanya. Kini malah menghilang. Masih bersama saya Aditya Alvaro, pemirsa, di Liputan Metropolis. Guna mengantisipasi masuknya pendatang yang terinfeksi virus corona, pemerintah Kota Prabumulih mendirikan tiga posko di daerah perbatasan. Posko tersebut berada di pintu masuk Desa Pangkul, Tugu Tani Tanjung Raman, dan juga Tugu Nanas Pati Galung. Warga yang baru pulang dari daerah pandemi diharapkan melaporkan ke posko terdekat. Upaya pemerintah daerah untuk mengantisipasi lonjakan penularan virus corona atau COVID-19. Tiga posko didirikan di pintu masuk Kota Prabumulih. Posko-posko tersebut berada di Desa Pangkul, Tugu Tani Tanjung Raman, dan Tugu Nanas Patih Galung. Selain mendata warga yang melintas, posko juga mendeteksi dini kedatangan para pemudik dari luar daerah, khususnya zona merah. Ketua DPRD Prabumulih mensupport serta mengapresiasi gerak cepat Pemkot dalam mengantisipasi penyebaran virus corona tersebut. Menurut Sutarno, agar posko berjalan optimal, diperlukannya kesadaran tinggi bagi pendatang agar dapat didata oleh petugas. Hal ini penting guna memutus mata rantai COVID-19. Langkah pemerintah kota untuk pencegahan COVID-19 ini, alhamdulillah, secara kontinu, ya, menghimbau juga ke masyarakat-masyarakat. Jadi, dengan dibentuknya gugus tugas oleh pemerintah Kota Prabumulih, dan di situ juga telah berjalan menghimbau kepada masyarakat Kota Prabumulih untuk menjaga utamanya keluarganya masing-masing. Posko penanganan virus corona ini merupakan gabungan dari berbagai instansi, seperti Dinas Kesehatan, Badan Penanggulangan Bencana Daerah, aparat kepolisian, dan juga TNI. Tim yang dibentuk bertugas melaksanakan edukasi, pengawasan, pemantauan untuk mengendalikan kasus COVID-19. Beni Firdaus, PAL TV. Kita beralih ke informasi lainnya, pemirsa. Guna mengantisipasi penyebaran dari COVID-19, masyarakat Palembang percaya minum rempah atau juga jamu dapat meningkatkan imunitas tubuh, sehingga dapat terhindar dari penyakit corona. Tak heran, penjual jamu keliling saat ini diburu oleh warga, dan berikut reportasenya. Nah, pemirsa PAL TV, virus corona atau COVID-19 di Indonesia kian hari makin bertambah kasus positifnya, yang mana sekarang juga sudah di angka 1.500. Dan dipercaya juga, untuk mengantisipasi dengan adanya virus COVID-19 ini, kita untuk mengkonsumsi makanan yang bergizi, minum-minuman yang sehat, karena di Indonesia ini terkenal dengan rempah-rempahnya yang sangat mendunia dan tentunya banyak sekali khasiatnya. Dan saya akan berbagi manfaat ini terkait tentang jamu tradisional yang sudah dikenal dari zaman dahulu. Ikuti saya. Nah, pemirsa PAL TV, saat ini saya sudah bersama ibu yang berjualan jamu. Ya. Halo, Ibu. Halo. Apa kabar, Bu? Baik. Baik, alhamdulillah. Dan ini kita minta waktunya sebentar ya, Ibu, ya. Iya. Nah, ini kita ingin bertanya terkait tentang virus corona yang di Indonesia sekarang wabahnya kian menyebar makin hari, Bu. Nah, terkait tentang minat pembeli, karena jamu ini sendiri dipercaya orang-orang ataupun masyarakat untuk mengantisipasi pencegahan dari COVID-19 ini. Nah, untuk minat pembeli sendiri makin hari makin bertambah dak, Bu? Makin bertambah. Ya, banyak yang pesanan yang botol-botol. Kalau sebotol tuh 50.000. Ada yang botol kecil 25, ada kalau yang segelas 3.000. Oh, tapi untuk yang per botol itu paling banyak yang mulai dari besak ke kecil? Iya, dari besak dulu 50.000. Ntar 2 hari sekali minta lagi 50.000, ntar minta lagi 25.000 gitu. Oke, jadi ini juga pemesanannya bisa lewat via telepon juga, Bu, ya? Iya. Oke, nah, terkait tentang untuk jamu-jamu ini, Bu, ya, karena kan dipercaya dari masyarakat Indonesia sendiri untuk pencegahan dari COVID-19. Nah, bisa dibuat tidak sih, Bu, jamu apa yang untuk meningkatkan imunitas kita? Bisa. Nah, itu dari bahan apa, Bu? Bisa dicontohin, Bu? Bisa kunyit. Pengen minum jamu juga soalnya. Iya. Kunyit, kencur, temulawak. Oh, jadi ini dicampur ya, Bu? Iya, dicampur, iya. Oke. Karena manfaat dari kunyit ini juga untuk imunitas tubuh kita, Bu, ya? Iya. Kalau untuk temulawak, ini khasiatnya apa, Bu? Untuk ngilangin segala penyakit. Oh, termasuk stres juga dak itu, Bu? Iya, iya. Iyalah. Pakai pahit, ini pakai pahit dikit. Itu jahe, Bu? Campur. Iya, ini pahit, temulawak, kencur. Oh, oke. Ini minumnya setegok, Bu, apa dikit-dikit? Ya, enggak, dikit-dikit enggak apa, yang penting habis. Ini walaupun rasanya pahit, Bu, ya, tapi khasiatnya luar biasa untuk mengantisipasi pencegahan COVID-19 dan juga berbagai penyakit, Bu, ya. Iya. Oke, terima kasih, Ibu, atas waktunya, Ibu, ya. Iya. Dan pemirsa Pal TV, ini saya akan lanjut lagi minum jamu dan tentunya habis ini saya akan berolahraga. Dan ini kita himbau untuk Mancek Bicek, pemirsa Pal TV, untuk selalu menjaga ataupun menerapkan pola hidup sehat, mengkonsumsi makanan yang bergizi dan minum minuman yang sehat. Saya Namira Rahmalia, Amanda Lydia melaporkan. Pemirsa, informasi tadi jadi berita terakhir di Liputan Metropolis untuk edisi kali ini. Dan untuk menghindari informasi hoax, selalu perbarui informasi Anda di www.paltv.co.id. Dan jangan lupa download aplikasi Kugo di Play Store Anda untuk menonton siaran Pal TV secara langsung melalui handphone Anda. Saya Aditya Alvaro beserta kru dan staf Pal TV yang bertugas pamit undur diri. Selamat sore dan sampai jumpa. Wah, lesu nian, oi. Wah, segalo gawe ni dah. Kalu sudah nyuci, tinggal masak, nak makan ini. Ai, berijo lah. Eh, HP ni. Siapo nyari makan lemak lu? Uji kabar pacak mesen-mesen di HP ni lah. Jadi. Oi, ngapo, Mak? Mano kau ni? Sini. Jadi, kito kan duo beranak. Saya ni, abah kau berangkat. Kemano, Mak, abah? Nyari duit. Abah usir nian. Begawe mendem, mendem, mendem. Nah, oke itu. Nah, makanan ini lah. Itu mesen ini, mak mano cara mesennyo? Dak ngerti. Pizza jagung. Ah, topping manis, bombay, oh, makanan. Keju. Mak, ado duit apo, Mak? Eh, kau ngecik ke mak kau. Mak kan ado duit. Abah kau berangkat kemarin, aku singit ke duitnyo. Yang ini, Mak? Ya Allah, 300, Jodi. Mahal, Jodi. Iyo, Mak, berapo nyingit duit abah? Itu kayak gitu, kita cari kayak pizza sosis, topping, mayones. Mayones apo dio, Jodi? Mayones, Mak, yang putih-putih tu, nah. Cak apo dio? Dak usah lah, Mak. Dak pas untuk lidah Mak. Kan kito ni wong dusun, Mak. Makan ngajar lu nyampe awak. Ayo, Mak. Pesan. Oke. Pesan. Yang mahal. Ah, makan lemak jadi gitu. Abah aku ado sengaja. Alah, lamo yo, Jodi. Coba cek dulu. Cek dulu. Eh, ya, ampun. Ai, Mak, cak dak galak ojek ini ke dusun kito ni. Nah. Kado rumah kito ni ujung pulau, Mak, kito ni miskin nian. Yo, bepikir entak kau berangkat situ. Nak berangkat mano duitnyo, Mak? Aduh, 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 aduh. Setinggal. Nah, nah, duitnyo nah. Oi, mak ni banyak nian nyimpen duit abah. Lah, kau ini harus pintar-pintar jadi umak ni, oi. Coba kau belilah sejangan lamo igo. Iyo. Jangan mantuk-mantuk sano. Motor becapan, Mak. Duit inilah gunoi. Oi, kau ni kan kau ni. Bebecak, oi, gerobak ado naek, melu sapo be, cepet lagi. Naik gerobak, Mak? Gerobak borok sampe gile dah. Naik gerobak, kan? Ya, ya, ya. Ado nian? Ya. Oke, Mak. Ancang kau kurus dikit badan kau. Ya Allah, nak sejam budak itu berangkat dah. Assalamualaikum, Mak. Salam. Nah, ini, Mak. Mano jadi dah? Mano kau ni? Makan lemak tadi kita. Makan lemak, Mak. Ngari duit abah. Ai dah, dak apo-apo lah, abah kalu sekali diajak, pacak ambek bae, kita beduo makan. Jadi, salah dak pesenan kau ni? Kan tadi tu ado mayones, ado sosis, ado bombay. Hah? Ini katek, ini namonyo tebek. Kau tu salah, ini lah kau dah, kau ni memalukan. Ini tebek, tebek tu tau dak kau gendum, yuk, telok. Jadi tebek, men aku bae pacak buatnyo. Mana tau. Beli mahal-mahal. Tadi aku nunjuk ke di Mang Daud, cak ini gambarnyo. Dikasih cak itu. Budi kuwung jadi rai kau ni dah. Tukar, tukar, tukar. Ah, tukar, eh. Tukar, Mak. Ya Allah, perut gua pedih. Ih, anak ini malu-malu punya anak. Yo, nak tukar ke? Ya, tukar. Ngapo, Mak, senge-senge ni? Jadi, jadi. Terbalik. Ya Allah, ni. Buka tu bener-bener makonyo. Ya. Ayo dah. Salam mek ni, ya. Ya. Makan dulu. Sekian lama. Ah, jadi-jadilah pulo, Jodi. Iyo, kau ini lah 5 jam masih nak nyanyi-nyanyi pulo. Berapo kan, Do? Pik, berapo jadi aku nyokong, Pik? Sudah, sudahlah pulo duit, nyokong, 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 nyokong. Iyo, jadi-jadilah pulo. Minum aku, bayar. Sudah, ayolah, banyu putih jugo kau. Makan tadi dak usah nyokong. Sudah, aman lah itu. Ngapo? Kurang apo nyanyi, ah? Kurang, Pik. Nak nyanyi lagi? Iyo. Cuman aku ni pengennyo beduo kau, Wik. Kau ni pulo nak nganggu. Kau pulo melok, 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 melok. Wong ni nak becewekan, Jodi. Iyo, lemak jugo. Karno ado wong tu ngomong, Jodi, katonyo kalu ado wong becewekan, wong yang ketigo itu setan. Nah, setan ni, pas lah, Pik. Iyo, jadi nak nambah. Iyo, Pik. Tapi amen memang nak nambah, kito jangan betigo. Jadi? Kito ajak kawan siko. Oh, iyo, aku tahu. Siapo? Bari. Bari. Dio kan pinter nyanyi. Kuat nyanyi jugo. Hobinya itu Kak Bari tu nyanyi, joget-joget, hobi. Oh, iyo, iyo. Dio tu kan memang profesional. Oh, bukan lagi goyangannyo, Pik. Goyangannyo. Dio pernah nyanyi isak, kelar subuh. Kau nak dak berhenti. Coba telepon lah, Bari. Iyo, kito. Oh, Fikri. Halo, assalamualaikum. Mano Bari? Lagi ini nah, banyak gawe nah, ngatur-ngatur di batu nah. Oh iyo, ini nah, si Jodi sama Dwi ingin mengajak nyenyong. Iya, kita nyanyi-nyanyi. Iyo, besok jam-jam 10 lah kiro-kiro. Galak dak? Oh, payo macam itu. Nah, galak, galak ya. Tanyo, tanyo, nak jemput di mano? Iyo, nak jemput di mano Bari besok? Simpang Caritas be. Simpang Caritas. Wah, aman, pendek bacoannyo. Iyo, iyo. Iyo, parak, parak, parak. Ya sudah, besok Bari, ye. Gek kabaran lagi, ye. Ya. Oke, Waalaikumsalam. Yo. Nah. Jadi, aman? Besok jam 10. Di Simpang Caritas. Simpang Caritas kita jemput. Ayo, balik kita, eh. Kak, makasih, Kak, eh. Ya. Ayo, Kak. Mano Bari? Oh, itu lah, Pik. Iyo, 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 Pak. Pak, Pak, turun, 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 turun. Turun, turun. Mano Bari? Ini nah Bari. Nyebrang, nyebrang lah bae, Bari. Iyo. Bari, cepet, cepet. Ayo. Iyo, kantor kita. Oi. Pak, iyo, jadi, jadi. Ayo, langsung kita. Kita kagek bagi tugas dulu. Tugas apo? Iyo, kau megang kicikan, kau bejoget. Nah, kau kan cantik. Jadi baru toge banyak-banyak jo. Uma, oi Uma, kalau hidup jangan banyak kendak. Mari kita sholat hajat dan doa secara serentak bersama Gubernur Sumsel, Haji Herman Deru, di rumah masing-masing, Rabu, 1 April 2020, pukul 18.30 Waktu Indonesia Barat, ba'da Maghrib. Semoga Allah menghindarkan dari wabah penyakit corona atau COVID-19. Saksikan Calmisa, ceramah dan tausiah agama Islam, setiap Jumat jam 3 sore, hanya di Pal TV, memang punyo kito. Dek. Apo, Dek? Ngapo, Kak? Cantik nian adek ni. Iyolah pulo. Idung mancung. Baju pink. Jerawat sikok tu pasti bawaan kangen dengan kakak, eh? Iyo dak? Nyingok apo, Dek, dari tadi, Dek? Ni lah, galak dak besyukur, lanang belagak depan rai masih nak ngucaki HP. Taroklah dulu. Oi. Siapo itu? Ganteng, eh? Ya, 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 ya. Cak banci lanang mak itu. Ngapo? Adek seneng dengan lanang-lanang yang kecak itu ya? Iyo. Ya Allah, Dek. Kau tu, Dek, jangan nyingok lanang tu dari casing bae. Ngerti dak? Banyak, Dek, aspek-aspek kehidupan yang harus kau pertimbangke. Kalau kau cuman nyingok lanang dari putih, tinggi, jujur, Dek, kakak lemaklah mundur bae. Yo. Tapi, Dek, kalau kau nyari lanang yang pinter, yang soleh, dan akhlaknyo bagus, nah, lemaklah aku balik nian be sekalian. Mawar, kiro-kiro kito ni lah sampe mall, dapat parkir apo idak nah? Parkirlah dulu. Allah, aku kito nak ke mall. Ini ngapo stop di sini ni nah? Kau tu ngapo? Cak galau sepanjangan ini dah. Dak jadi apo kito jalan-jalan? Allah, dak tahu aku, Cece tu tahu dak aku ni lagi, aku ni habis putus. Ini hubungan kito, kito putus. Putus? Ngapo pacak putus tu kiro-kiro? Nah, kau ni bukan nak jalan-jalan, curhat cerito. Aku tu kurang apo lagi, Cek, samo dio, Cek, tau lah dewek, Cek, dompet segalo macem di dio galo, Cek, betino lain tu dompet lanangnyo di dio, Cek, ya Allah, Cek. Kurang apo lagi? Aku ni lah cantik, aku ni lah seksi, Cek. Segalo macem keperluan dio aku galo, Cek, ngebiayai dio masih kurang bae, Cek. Aku tu lah betaun-taun samo dio tu. Ini ni foto samo yang di Ijal itu? Iyo, dengan Ijal, Cek. Siapo lagi? Aku ni setia samo Ijal, Cek. Aku ni lah betaun-taun samo dio. Lah berapo lamo kau pacaran? 7 taun setengah. Ngaji kurang apo lagi? 7 taun kau ngambek mobil kredit lah lunas, ngambek KPR lah lunas. Aku dendam nian, pokoknyo aku dendam nian samo dio, Cek. Aku dak galak pokoknyo dio, pokoknyo aku dak balas, aku dak tahan lagi pokoknyo, Cek. Aku dak galak pokoknyo. Dendam, dendam, kiro-kiro jangan gebuk. Yo dak apo-apo lah, sabar lah. Yo sudah lah, putus ke bae lah macam itu. Iyo. Yang penting cak ini be, kito lah sampe mall, kito parkir dulu be lah. Parkir dulu. Parkir. Jalan-jalan. Kagek kito curhat lagi, berhentilah kau nangis, nangis, nangis ke Ijal, nangis ke Miko. Nah, sudahlah, Mawar, kau nangis terus, pening palak aku, kau mau nak jalan-jalan, kau mau nak parkir dulu lah. Terus, terus, terus. Aku dak tahu lagi, Cek. Terus, balas. Terus, terus, terus. Terus, Dek, balas, Dek, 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 balas, Dek. Dek, Dek, balas, Dek, Dek. Tidak, Kak, aku dak galak balasnyo. Biarlah Tuhan be yang balasnyo. Aku dak galak balas. Aku dak galak pokoknyo. Pokoknyo. Bah. Ayo sini makanlah. Makan. Nah. Cepatlah, mumpung lagi panas ini, nah, makanlah sini. Nah. Iyo, Mek. Iyo, makan apo? Apo abah ni cak lesu nian ini? Nah, makan ye. Nah. Oh iyo, nasinyo belum bae, kagek bae, tunggu ye. Waalaikumsalam. Oh, apo, Wik? Ado oleh-oleh dari emak. Oh. Nah, Cek Nini dari dusun. Oh, ya Allah, seger-seger nian, eh. Cak kau lah seger-seger. Aku balik, eh, Cek. Iyo, iyo, makasih ye. Iyo, Mang Imak, makasih ye. Siapo, Mek? Anak tetanggo. Anak tetanggo? Anak Mang Toha. Oh, Mang Toha lah gadis.